Pagi bro, nah ini jalan kita buat masuk traktor dari kanan, ya. Kita buat dia masuk dari sini. Dari ujung sana pun ada kita buat. Ini siap. Dari ujung kulon sana pun ada, ya kan? Ini pun boleh lebar lah di tempat Gustan. Oke guys, salam satu profesi ya. Semoga kita sehat-sehat selalu dimanapun kita berada.